Sus, adi kulop na. Ay, daw la ini na bata kay ginsusugo ko panhugas. Namamalangan na liwat adi ada it mulay. Hin daw kakadtuon ko daw. Agi daw kay nakada ka man la ngay-an ana. Kanina ta pa ikaw ginbibiniling, uday, uli na ngadi, maghuhugas ka na, ano na't oras, oho. Uli na, kay manuhugas. Ay, nagmumulay pa ako. Yeah. Hoy, kakuan la di nga adlaw. Anay daw makadi daw anay kan Madi baga. Pira na ako kabulan waray naiinom hin tuba. It ak mga wati adin magasa na. Maupay, Madi! Maupay, Madi! Ano kuno an aton? Mautang daw la anay ako hin tuba. Mapira it imo? Mausagad la ka jug. Anay daw, kikitaon ko kon may-ada pa didi. Ah, sige. Aw, aadi pa man ngay-an, oo. Ano man, kukuhaon nimo? Oo. Sige daw kay mabug-at ini, oo. Kay iban-ibanan ko la ini nga da't pitsil. Aw, hala, sige. Aadi na pitsil, oo, aadi didi. Aagi. Ginaagi-agian gud la ako tak mga apo. Waray gud na ha akon yana may nahampang. Bakay lagas na ako.